Hei whakakōpani ake, kua whakakotahi ētahi kaiwaiata Māori ki te whakarewa i te waiata e kīia nei ko Ka Mānu. I hua ake te whakaaro mō te waiata i ngā taumahatanga e pā tonu nei ki ngā iwi taketake e tohe nei mō ngā whenua me ngā mōtika te take. He ita, he itā tētahi o ngā kaitito, ko tā te waiata he whakakotahi, he hiki, he whakamana. Anei a Whatitiri Te Wake me tana pūrongo. Me he korokoro tūī kua pania ki te miere. Hei whakawaha i ngā kaupapa huhua o te wā. Ahakoa porotēhi, ahakoa whawhai mō te whenua, ahakoa kei rō, kei rō whānau rānei e raruraru ana, ko te whakapono tētahi āhuatanga a Ngāi Tāua te Māori, E āhei te hiki i a koe mā roto i wērā āhuatanga. Hei tā Rob Ruha me kotahi te tū a ngā kaiwaiata Māori hei raranga i ō rātou pukenga hei painga mō te kaupapa. Ko Tuini Ngāwai tērā i te wā o te pakanga nui, ā, tito ai ia i ōna waiata, ōna waiata katoa ahakoa ko te pakanga te take, ōna waiata katoa he harikoa, nē, he hiki ake i a rātou i roto i te pouritanga. Hei tā tēnei uri o Ngāti Porou, o Hāmoa hoki a Bella Kalolo, Nōna te whiwhi ka whai wāhi atu ia ki te kaupapa, ki tōna ao Māori hoki. It's a warm feeling of everyone wanting to come together by choice, wanting to come together. You, you weren't pushed into doing this. I cried. I was trying not to get the quivery jaw, but I got the quivery jaw, and then I just let it happen. Ā, mō tēnei uri o Ngāpuhi me Ngāti Ranginui, ka tuwhera ngā tatau kia ako ia ki te taha o ēnei toa, e pakari ai te āpōpō o te ao puoro Māori. Felt like a big family, which is, so it was real easy to, you know, jump in and do what I had to do and eat some food after. Ā, ko ngā kupu akiaki a Ruha. Ahakoa hikohiko mai te uira, ahakoa puta mai te āwhā, hei whakawehi i a koe, kaua e wehi. Haere tonu, haere tonu, takitakina, takitakina. Koina. E mea ana koe. Whatitiri te wake, te karere.